Naˍ caˇ suhˉ yehˬ 2026, ha lehˬ hpeuꞈ maˍ Laˇ huˍ awˬ hiꞈ awˬ kawˇ. Laˇ huˍ awˬ hiꞈ awˬ kawˇ k'oˆ ve lehˬ, a sho-eˬ 1826 g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yehˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co gaˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ ngaˇ taw hk'e te pehˬ tawˆ taˍ ve le. Teˇ, Laˇ huˍ mvuhˇ shuˍ miˬ shuˍ ve awˬ lawn. Nyiˇ, bon te shiˉ te paˍ ve awˬ lawn. Shehˆ, cawˬ paˍ ve awˬ lawn. Awˇ, awˬ hiꞈ awˬ kawˇ ve awˬ lawn. Ngaˇ, uˉ hpu uˉ shi hkawˇ awˬ lawn. Teˇ taw le le teˇ geh nyi k'ai le. Awˬ hiꞈ awˬ kawˇ maˍ paˍ Cawˬ keh meuˇ Caˍ paˆ a dawˇ, g'oˇ kuˬ shehˍ ma na yawˬ taˇ laˇ ma, nawˬ meuˆ shehˍ ma na yawˬ taˇ laˇ ma, iˍ suhˉ k'oˍ hkawˇ taˍ shehˉ Laˇ huˍ, taˍ shehˉ to bon yaˇ paˍ, awˬ ha teˇ hpaˍ 2026 kehˉ nehˬ mvuhˇ hk'oˆ nyi hk'oˆ a, Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve, hk'awꞈ liˇ ha liˇ jiˇ ve, g'a ga laˇ ve, na hkuˇ shehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ awˬ hiꞈ awˬ kawˇ awˬ baˉ teˇ g'aˇ tuˬ ve htaꞈ cuˇ caˇ laˇ ve. Teˇ, Laˇ huˍ mvuhˇ shuˍ miˬ shuˍ taˉ ve awˬ taw. 1826 g'uˇ suhˍ htaˇ ve awˬ lawn. Oˇ hpaˇ nuˬ ma ve awˬ lawn. Ngaˬ hui awˬ hpaˇ ma nuˬ ma teˇ geh chehˇ leh, oˇ caˇ peh caˇ hti caˇ daꞈ ve, g'a caˇ k'o naꞈ mehˆ nyiˇ ceh kaꞈ peh taw hti taw daꞈ ve. Ngaˬ miˇ nyi hk'e k'awˇ bvuhꞈ k'o k'awˇ taw, a hpehˇ hk'e k'awˇ bvuhꞈ k'o k'awˇ piˇ te leh, peh caˇ hti caˇ ve yoˬ ceˇ. A shuˍ htaˇ teˇ yanˇ le teˇ peuˬ taˍ htaˇ, mvuhˇ tuˬ mvuhˇ meh chehˇ htaˇ le iˉ kaˆ awˬ nawˇ shehˉ nawˇ law g'uiˬ k'o, teˇ laꞈ teˇ dawˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui chaw hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ, hk'e te leh a ma pa taw leh hpaˆ daꞈ leh hpaˇ ma nuˬ ma k'oˆ ve cawˬ. A nyi hk'e htaˇ awˬ nuˬ ma shaˍ g'aꞈ e leh, teˇ yiˍ teˇ hkeh g'a ve ceˇ, pehˬ caˇ hti caˇ ve naˇ. Hk'aˇ oˇ puiˉ htawꞈ hkawˇ bvuhꞈ k'o hk'aˇ nyi awˬ puiˉ htawꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve, a yehˬ chi yehˬ mvuhˇ chawˇ paˍ teˇ yehˬ mvuhˇ chawˇ ma teˇ yehˬ kaꞈ, puiˉ htawꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve g'a caˇ hk'a shuˍ pehˬ taw ve ceˇ. Awˬ meh shehˆ le awˬ liˇ, a k'o shawˉ awˬ hk'e awˬ g'uˇ hpaˇ teˇ yehˬ sha k'awꞈ g'a e ve ceˇ. Mvuhˇ meh to mehˬ cawˬ maˇ mawˬ, to oˉ cawˬ maˇ mawˬ ve ceˇ. K'awˇ tcuh cawˬ leh awˬ hpuiˇ paˍ k'awˇ hkeh g'aw leh, hpuiˇ paˍ g'aꞈ leh hpuiˇ paˍ caˇ puiˍ shuˍ lawˬ k'oˆ ve naˇ, awˬ piˇ chu ce daꞈ leh g'awˆ doˆ laˇ ve k'o, g'awˆ doˆ leh co tawˇ kawˬ zuhˆ hk'e nuˆ taˍ leh awˬ nuˬ ma teˇ ca ehˉ pui laˇ leh awˬ guˇ la ve ceˇ. Ehˉ nawˬ iˉ iˉ leh co ve a ma le. A k'oˆ leh na ve ceˇ, a nyi htaˇ mvuhˇ meh to cawˬ maˇ mawˬ, mvuhˇ meh to mehˬ cawˬ maˇ mawˬ. To k'awˇ tcuh hpaˍ leh awˬ mvuh taˍ lonˉ g'a g'aꞈ ve, awˬ to teˇ caˇ puiˍ sheˍ k'awꞈ hui naˍ maˇ sheˍ maˇ g'a mawˬ k'oˆ ceˇ. Hk'e k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ nuˬ ma tawˇ k'awꞈ yaw a ceˇ, a nyi htaˇ mehˆ hkuiˉ zuhˬ teˇ hkeh g'a nehˉ awˬ mvuh chi heˆ kaꞈ awˬ to chi cawˬ k'o naˇ pehˬ caˇ hti caˇ ve k'oˆ ceˇ, pehˬ taw hti taw ve. Nawˬ ve chi awˬ mvuh chi ve awˬ to hk'aˬ hui cawˬ hehˉ k'oˆ ceˇ k'o maˬ, a g'uˇ hpaˇ caˇ yehˇ paˍ, a g'uˇ hpaˇ dawˬ yehˇ paˍ k'oˆ ceˇ. Caˇ yehˇ dawˬ yehˇ caˇ k'awꞈ dawˬ k'awꞈ hpaˇ caˇ ve k'o naˇ miˬ ca hk'e awˬ mvuh chi ve awˬ to hk'aˬ hui cawˬ hehˉ k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ dawˇ hk'aˇ hpiˆ daꞈ peu daꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi hpaˇ ma nuˬ ma hpaˆ daꞈ e ve ceˇ. K'oˆ k'oˆ leh, aˉ hk'aw gaˬ leh teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ nuˬ ma k'awˇ ca k'awꞈ jeˬ daꞈ ve ceˇ. Jeˬ daꞈ leh, a g'uˇ hpaˇ caˇ yehˇ paˍ, a g'uˇ hpaˇ dawˬ yehˇ paˍ taˇ chehˇ-oˆ. Mvuhˇ laˇ lawˬ laˇ tcuhˉ leh moˇ meh naꞈ k'awˇ k'awꞈ k'awˇ k'ai awˬ k'awˇ paˇ, mvuhˇ hkuiˇ hk'aˇ shaw yaꞈ, miˬ hkuiˇ hk'aˇ shaw yaꞈ k'oˆ leh taˇ hkuiˇ hk'awˇ hpaw ve ceˇ. Chaw tcuhˇ kaꞈ maˇ k'awˇ hkui kaꞈ yawˇ k'ai peuˬ naˇ, ca liˇ ca hkaˇ laꞈ meuˇ k'awˇ hkui kaꞈ, tcuhˇ paˍ k'awˇ bawˇ, tcuhˇ ma k'awˇ bawˇ kaꞈ, yawˇ k'ai leh awˬ hpaw peuˬ ve ceˇ. Piˇ a piˇ suhˉ k'awꞈ hkui kaꞈ ve, yaꞈ nyi awˬ teˇ peuˬ k'oˆ aˉ k'o e naˇ, tawˇ naꞈ hk'e gaˬ leh, ca nyi leh awˬ gawˬ k'a gawˬ maˇ chehˇ-oˬ law ceˇ. Nuˬ ma teˇ ca mvuhˇ laˇ lawˬ laˇ tcuhˉ leh mvuhˇ hkui lawˬ hkui te leh, oˇ, mvuhˇ meh to mehˬ awˬ leh law ceˇ. Mvuhˇ awˬ gaˬ leh, awˬ hkui a maˇ mawˬ ceˇ. Kaˇ kuˬ hehˉ g'aˆ g'aˆ maˇ peuˬ ve le, mvuhˇ hkui a lawˬ hkui a, mvuhˇ g'aꞈ mehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ meh to mehˬ awˬ le. Hk'e k'o naˬ k'oˆ ceˇ, iˉ suhˍ teˇ suhˍ ngehˆ caˇ chehˇ ve chi aꞈ, ngehˆ k'awꞈ bawˆ leh k'awꞈ taˇ hpoˆ k'awꞈ g'a ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ g'aˇ hk'aw k'awꞈ k'oˆ leh pehˬ caˇ hti caˇ pehˬ taw hti taw ve le. Awˬ nu ma maˇ chehˇ-oˬ, awˬ nu ma chehˇ awˬ nawˉ mvuhˇ hkuiˇ miˬ hkuiˇ hk'aˇ chaw yaꞈ teˇ nyi k'o, A g'uˇ hpaˇ yaˇ uiˍ maˇ geh, heuˆ laˇ geh maˇ uiˍ, a g'uˇ hpaˇ uiˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ nyi k'o, ngehˆ kuˇ piˇ ngehˆ kuˇ, faˆ kuˇ piˇ faˆ kuˇ g'a k'awꞈ tawˆ la shawˍ te, awˬ nuˬ ma htaꞈ le. Oˇ a hk'e awˬ nuˬ ma, oˇ hpaˇ, teˇ nyi k'o, faˆ kuˇ faˆ kuˇ k'oˆ ve chi, nehˆ awˬ yanˇ gaˬ k'o, gaˬ la ve yoˬ te le, k'awꞈ tawˆ la ve le. Hk'e htawˇ, awˬ liˇ awˬ hkawˇ g'a shiˍ ce k'o g'a te cawˇ daꞈ ve le. Te cawˇ daꞈ htaˇ g'a caˇ ve ce, awˬ nuˬ ma ve kehˉ le. Faˆ kuˇ piˇ faˆ kuˇ, ngehˆ kuˇ piˇ ngehˆ kuˇ, g'a caˇ ve k'oˆ a ve yoˬ le, kaˇ puiˉ kaˇ law hk'aw. Naˬ caˉ suhˉ yehˬ k'oˆ ve lehˬ, Laˇ huˍ chaw ceuˬ chaw liˇ daꞈ la jaˇ la tuˬ te paˍ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui te tawˆ taˍ ve kanˉ htaꞈ dawˇ cawˇ ha lehˬ k'o, g'a ga, g'a ga vuiˬ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga nyi, g'a ga na laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ bye bye.